Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu rannsakar framleiðslu á ofskynjunarefninu DMT. Þrír menn sitja í gæsluvarðhaldi vegna málsins. Íbúðalánasjóði var óheimilt að krefja lánþega uppgreiðslugjöld lána samkvæmt dómi sem féll í héraðsdómi í dag. Þúsundir lántakenda gætu átt rétt á endurgreiðslu upp á hátt á annan tug milljarða króna. Litlar aukaverkanir eru af bóluefni gegn kórónuveirunni, segir smitsjúkdómalæknir. Mikilvægt sé að fólk þiggi bólusetningu, því þannig verndi það ekki aðeins sjálft sig heldur einnig þá sem eru veikastir fyrir. 130 ára bið Náttúruminjasafns Íslands eftir varanlegu safnhúsi er lokið. Safnið flytur út á Seltjarnarnes í hús sem staðið hefur aukt í 13 ár. Það getur ýmislegt farið úrskeiðis á fjarfundum eins og bæjarfulltrúi í Reykjanesbæ fekk að kynnast í vikunni. Sérfræðingur segir mikilvægt að fólk læri á búnaðinn til að forðast neyðarlegar uppákomur. Gott kvöld. Þrír menn sitja í gæsluvarðhaldi grunaður framleiðslu á ofskynjunarefninu DMT. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu réðist í umfangsmiklar aðgerðir í vikunni og naut liðsinnis Europol, ríkislögreglustjóra, héraðssaksóknara og pólskra lögreglu yfirvalda. Eftir því sem fréttastofa kemst næst er hugsanlegt að lögreglan boði til fundar á næstunni til að varpa ljósi á málið. Þetta er í fyrsta skipti, svo fréttastofa sé kunnugt sem framleiðsla af þessu tagi er stöðuð hér á landi. Fram kom í fréttum stöðvar 2 í byrjun árs að lögreglan hefði áhyggjur af svokölluðum DMT-pennum sem voru sagðir ganga á kaupum og sölum á netinu. Þetta væri hættulegt eiturlyf sem gæti valdið langvarandi heilsutapi. Pennarnir þykja minna á rafrettur. Mennirnir voru úrskurðaðir í gæsluvarðhald seint í gærkvöld og eru yfirheyrslur á byrjunarstigi. Einn af sakborningunum þremur kærði gæsluvarðhaldsúrskurðinn til Landsréttar sem stytti hann 5 daga samkvæmt upplýsingum fréttastofu. Gæsluvarðhaldið yfir hinum tveimur rennur út 15. desember. Mennirnir þrír eru bæði Íslendingar og útlendingar. Lögreglan verst allra fregna af málinu. Hún naut liðsinnis frá lögreglunni á Suðurnesjum, Europol, héraðssaksóknara, pólsku lögreglunni og ríkislögreglustjóra. Innheimta Íbúðalánasjóðs á uppgreiðslu þóknun lána var dæmd ólögmæti í héraðsdómi Reykjavíkur í dag. Sjóðunum gæti nú borið að endurgreiða hátt á annan tug milljarða til þúsunda lántakenda. Brýnt er að hlunnfærðir lántakendur bregðist hratt og rétt við, áður en mál fyrnast, segir lögmaður sem rak málið fyrir dómi. Málið hófst fyrir hálfu ári þegar hjón sem vildu endurfjármagna húsnæðislán sitt til 40 ára hjá Íbúðalánasjóði voru krafin 16% af uppgreiðsluverðmæti lánsins þegar 10 ár voru liðin á lánstímanum. Það voru tæpar 4 milljónir króna auk dráttarvaxta. Það töldu hjónin ósanngjarnt en greiddu með fyrirvara. Það ákvað að leita réttarsins, leita til mín og við stefnum Íbúðalánasjóði til endurgreiðslu á þessu uppgreiðslugjaldi. Fullnaðarsigur hjónanna náðist fyrir héraðsdómi Reykjavíkur í dag. Og að segja tímamóta dómsræða. Þarna kemst fjölskipaður héraðsdómur að þeirri einróma niðurstöðu að uppgreiðslu gjöld Íbúðalánasjóðs séu ólögmæt. Það er því ljóst að Íbúðalánasjóði er óheimilt að krefjast þóknunar vegna uppgreiðslu á lánum. Sjóðnum er einnig óheimilt að krefjast þóknunar vegna innborgunar á lán og þeir fjölmörgu einstaklingar sem ekki hafa átt kosta því að endurfjármagna lán sín á hagstæðri kjörum vegna krafna Íbúðalánasjóðs þóknun eiga nú að geta gert það sér á kostnaðarlausu. Þóri lítur svo á að dómurinn hafi ótvírætt fordæmisgildi. 6400 lánþegar höfðu greitt uppgreiðslugjaldið árið 2018 og ljóst að fjölmargir hafa bæst við síðan þá. Í heild tóku tæplega 14.000 lánþegar lán hjá Íbúðalánasjóði þar sem lántökugjalds var krafist. Það er því ljóst að höggið á Íbúðalánasjóði er þungt. Þetta er mjög líklega á annan tug milljarða sem að þetta snýst Hann segir mikilvægt að menn bregðist hratt og rétt við til að tryggja réttarstöðu sína áður en að kröfurnar fyrnast. Framkvæmdastjóri alþjóðlega bólusetningabandalagsins til að bóluefni gegn COVID-19 komi nú á markað eitt af öðru en að það verði áskorun að fá fólk til þess að láta bólusetja sig. Fyrstu skammtarnir af bóluefni Pfizer og BioNTech eru komnir til Bretlands. The science is breathtaking. We have more than 200 COVID vaccines that are moving forward. Berkley sem talinn einn helsti sérfræðingur heims í bóluefnaframleiðslu býst við að bóluefnin komi nú á markað eitt af öðru. Sem stendur er Lyfjastofnun Evrópu með 4 bóluefni til skoðunar. Allt bóluefni sem Íslandi hefur verið tryggður aðgangur að.
Þessi fjögur bóluefni eru frá Janssen Pharmaceutica, AstraZeneca, Pfizer og Moderna. Þau tvö síðastnefndu eru lengst komin í ferlinu og hefur Lyfjastofnunin hafið rannsókn á því hvort þau megi setja á markað í Evrópu. Á heimasíðu stofnunarinnar segir að niðurstaða gæti legið fyrir á næstu vikum, séu öll gögn fullnægjandi. Loka ákvörðun verði tekin bóluefni Pfizer í síðasta lagi 29. desember og Moderna 12. janúar. Sem kunnugt hafa Bretar fyrstir allra, þegar samþykkt bóluefni Pfizer og stefna á að hefja bólusetningar strax í næstu viku. Fyrstu skammtarnir á bóluefninu eru þegar komnir til landsins. So we're starting initially with 800,000 and then let's see where we end up by the end of the year in terms of the numbers that we acquire. That will depend on the manufacturing. Tugir þúsunda hafa tekið þátt í prófunum á þessum tveimur bóluefnum sem eru komin lengst í ferlinu. Eitt þeirra Bill Piat í Texas sem segist aðeins hafa fundið fyrir vægum aukaverkunum. Slight elevation in temperature, some body aches that lasted about 24 hours. Nothing else. En eitt að koma bóluefnum á markað og annað að fá fólk til þess að láta bólusetja sig. There's a desire to get them out, but there's also going to be opposition to them. And in that, what we're going to see is both people who honestly have questions, and we need to answer those questions, but will also people who are very strongly against vaccines seizing the opportunity. Og smitsjúkdómalæknir segir að aukaverkanir af COVID-bóluefni séu vægar og líði hjá á nokkrum dögum. Þar séu ekki jafn miklar og afleiðingar COVID-19 geti verið. 12 greindust með veiruna í gær og voru þeir allir í sóttkví. Íslendingar hafa tryggt sér bóluefni frá Pfizer fyrir 85.000 manns, frá AstraZeneca fyrir 115.000 manns og vonir standa til að bóluefni fyrir 40.000 fáist hjá Moderna. Þetta gerir bóluefni fyrir 240.000 manns. Stjórnvöld hafa sett sér það markmið að bólusetja að minnstakosti 75% þeirra sem eldri eru en 15 ára. Það eru 215.000 manns. Þar með hafa stjórnvöld náð markmiði sínu og rúmlega það. Þau reikna með að bóluefnið kosti 1350 milljónir króna. Samkvæmt niðurstöðum könnunar sem Gallup gerði fyrir tveimur mánuðum ætluðu 6% ekki að láta bólusetja sig. Sumir óttast aukaverkanir. Þessar skammtíma aukaverkanir af bóluefninu eru nánast engar. Margir fá þessi klassísku bóluefna, þessa klassísku bóluefna aukaverkanir sem eru hugsanlega hiti og smá beinverkir í nokkra daga og náttúrulega eymsli þar sem að bólusetningin er gerð, jafnvel einhver smá roði eða bólga. Þetta hefur eiginlega undantekningalaust liðið hjá á nokkrum dögum. Bryndís segir að þó svo að aukaverkanir á bóluefnum séu aðeins meir en af flensubólusetningu sé nánast örugt að afleiðingar áframhaldandi faraldurs séu verri. Við þurfum líka átt okkur að því að við erum ekki bara bólusetja okkur sjálf til þess að vernda okkur. Heldur þetta núna heildarátak, þetta er raun heimsátak. Við erum að bólusetja okkur til að vernda þessa eldri og viðkvæmu hópa sem við vitum að geta farið mjög illa út úr sýkingunni. Bryndís er að þáttaka hér á landi sé almennt mjög góð í bólusetningum og það greinilegt að ráðherra ríkisstjórnarinnar eru klárir í slaginn. Ég mun fá bólusetningu, já, þegar kemur að mér. Já, ég held að ég verði bara á mínum stað í röðinni en ég hef enga ástæð til þess að óttast það að fá bóluefnið. Ég hugsa það, já. Hugsa það, ertu ekki alveg? Jú, þetta er ég alveg sín. Ég tel og við teljum að þessi bóluefni væru ekki komið svona langt í framleiðslu. Og 10.000 einstaklingar búin að prófa þau fyrir okkur, nema þau væru alveg örugg. Þá sé engin hætt á að fá COVID við bólusetningu því veirunni sé ekki sprautað í fólk heldur aðeins erðaefni. Óvinnu stuttan tíma hefur tekið að þróa bóluefni við COVID og segir Bryndís að það sé vegna þess að allir vísindamenn hafa lagst á eitt. Þá hafa ekki hvílt sama leyndi við niðurstöðum og alla jafna sé. Ákveðið hefur verið að Náttúruminjasafn Íslands fái framtíðar húsnæði á Seltjarnarnesi. Forstöðumaður safnsins segir að biðin hafi verið býsna löng eða 130 ár. Náttúruminjasafn Íslands var stofnsett árið 2007 en rekja má sögu þess allt aftur til ársins 1889 þegar hið íslenska náttúrufræðifélag var stofnað. Á þeim 13 árum sem eru liðin síðan safnið var formlega stofnað hefur það aldrei átt sérstatt safnhús. Það er hins vegar með bráðabirgða aðstöðu hluta perlunar fyrir nokkra sýningargripi.
Nú sér hins vegar fyrir endan á húsnæðisvanda safnsins því það hefur gert samningu stjórnvöldum afnota af þessu húsi hér á Seltjarnarnesi. Hér stóð til að opna lækningaminjasafn en húsið hefur hins vegar staðið ónotað síðan 2007. Ríkissjóður gekk nýverið frá samningi við Seltjarnarnesbæ yfirtöku á húsinu en verkefnið hluti af fjárfestinga átaki til að vinna gegn samdrætti vegna COVID-19. Nú eignast þetta höfuðsafn þjóðarinnar náttúruhreinar loksins viðunandi aðstöðu og biðin hefur verið býsna löng, allt að því 130 ár. Óhætt er að segja að húsið leyni á sér en í því er bæði hátt til lofts og vítt til veggja. Það dugar til að byrja með en þetta eru 1360 fermetrar og þjóðinni fjölgar og ferðamenn eru margir hverjir þegar kórónuveiru faraldri léttir. Þannig að það er fyrir sjálft að þurfa að stækka tiltölulega fljótlega og teikningar að því liggja nú þegar fyrir. Fylgir þessum samningi eitthvað fjármagn? Já, núna í fjárlaga frumvörpum til næsta árs og næstu 30 ára þá er gert ráð fyrir já, alltaf 1,2-3 miljörðum í bæði að laga húsið að okkar þörfum og gera við það. Hvenær sjáu þið fram á að geta fluttið inn og opnað? Það verður sennilega tiltölulega skammur tími. Það er ráðgert að láta hendur standa fram úr ermum og jafnvel að við getum opnað og starfsemin verið flutt hérna inn vorið 2023. Salman Tamimi, stofnandi félags múslima á Íslandi, er látinn 65 ára að aldri. Salman Tamimi fæddist 1. mars 1955 í Jerúsalem í Palestínu. Hann fluttist til Íslands 16 ára aldri. Salman var til sjós og í byggingavinnu í fyrstu en menntaði sig seinna í tölvunarfræði og vann við það lengst af hjá Landspítalanum. Salman lætur eftir sig eiginkonu, 5 uppkomin börn, fóstursón og 12 barnabörn. Salman stofnaði félag múslim á Íslandi og var einnig meðal stofnenda félagsins Ísland-Palestína. Hann var ötull talsmaður réttinda palestínumanna og stóða mörgum útifundum til stuðnings heimalandinu. Auðvitað fólk í Palestínu þeir hafa ekkert annað en huggun núna. Það er enginn að hjálpa þeim í ettið en eitt nema að sýna að við hérna á Íslandi, lengsta höfuðborg norðarlega, er að styðja þessu fólk og við erum að hugsa þeim. Sendinefnd ESB átti að snúa heim til Brussel frá Lundunum í dag en framlengdi dvölina. Samningar framtíðar samskipti eftir Brexit hafa enn ekki náðst, aðeins 4 vikur eru þar til Bretar yfirgefa Evrópusambandið að fullu. Samninganefndir ESB og breskra stjórnvalda hafa setið við samningaborðið dag og nótt í Lundunum síðustu daga. Bretar gengu formulega úr ESB í janúar, en aðeins 4 vikur eru þar til ferlið verður endanlegt. Áramótin yfirgefa Bretar tollabandalagið og innri markað ESB. Good morning. Good morning. How are the talks going? Important day. Determination. Will we get a deal? Any other comment? No comment. Important day. Determination. Lítið annað hefur fengist uppgefið gang viðræðna, en því hafði verið spáð fyrirfram að harka færðist í þær áður en samningar næðust. Í dag gáfu frakkar í skyn að neitunarvaldi verði beitt, þykir þeim of mikið gefið eftir. Il y avait un accord qui n'était pas bon, qui selon notre évaluation ne correspondait pas à ses intérêts, eh bien nous y opposerions. Nous l'avons toujours dit. Avec un veto. Oui, chaque pays a un droit de veto. 1. janúar vofir yfir og ótti við samningslaust hart Brexit áramót birtist meðal annars í fordæmalausri umferð troðfullra vörubifreiða ermarsundsgöngin. Þorpið Vestfélag hefur fengið samþykkt kauptilboð í brunarústir við Bræðraborgarstíg og hyggst hefja hreinsun og uppbyggingarstarf sem fyrst. Uppbyggingin gæti kostað hátt í milljarð. Brunin á Bræðraborgarstíg í Vesturbænum í sumar líður borgarbúum líklega seint úr minni. Þrennt lést í brunanum og hefur húsið staðið svona síðan. Þorpið Vestfélag hefur nú fengið samþykkt kauptilboð í húsið og Bræðraborgarstíg 3 sem stendur við hliðina á því. Kaupverð er trúnaðarmál en ræðst að nokkru leiti að samningum við tryggingafélagi sem að standa yfir og við bara vonum sem þess að loka þessu máli mjög fljótt á næstu viku eða tveimur. Þannig að hér geti hafist raunverulega hreinsun og uppbyggingastarf. Það fer ekki fram hjá neinum sem kemur hérna að húsið er gjörónýtt og byggingafulltrúi borgarinnar hefur beinlínis sagt að það sé hættulegt og megi alls ekki bíða lengur með að rífa það.
En deilur milli eiganda og tryggingafélags hafa komið í veg fyrir það. Þorpi Vistfélag hefur gert kauptilboð sem hefur verið samþykkt í eignirnar eins og þær eru. Þannig að það er okkar að hreinsa hér og við munum ganga í það verk sem allra fyrst. Félagið stefnir á að byggja nýtt hús á brunareitnum í L-laga formi á Götuhorni, Bræðraborgastígs og Vesturgötu. Þá segir Runólfur að stefnt sé að því að endurbyggja Bræðraborgastíg 3 í upprunalegri mynd. Reykjavíkurborg hefur fengið kynningu á þessum áformum. Þorpið Vistfélag stendur fyrir hagkvæmi húsnæði fyrir ungt fólk í Gufunesi. Húsreitirnir á Bræðraborgastíg eiga að hýsa eldri konur sem kjósa að búa einar en vilja eiga kost á félagskapnum. Stefnt er að því að byggja 26 íbúðareiningar í húsunum. Við erum hér að gera ráð fyrir því að reisa klasa af litlum íbúðum með mikilli sameign. Það þarf að ráða því hér í kringum garðinn og inn í þessa viðkvæmu götumynd, en þetta verkefni upp á kannski 6 til 900 milljónir. Félagið hefur þar til í byrjun næsta árs til að fjármagna verkefnið, en Runólfur segir það ganga vel. Fjarfundir hafa verið fyrirferðamiklir í faraldrinum og aðgengi að þeim auðvelt. Það getur samt verið jafn auðvelt að klúra þeim. Sérfræðingur í fjarfundum segir mikilvægt að fólk læri á búnaðinn svo það verði sér ekki til skammar. Heyrið þið í mér? Ætli flestir fjarfundir hefjist ekki á þessum orðum. En það ýmislegt annað sem getur farið úrskeiðis eins og Margrét Þórarinsdóttir, bæjarfulltrúi í Reykjanesbæ, fékk að kynnast í vikunni. Ég geri því það að tillögu minni að 10% hagræðingi verði í stjórnsýslu bæjarins að velferðarsviði undaskildu. Ég óska þetta verði bókað, takk fyrir. Krakkar, ég þarf hleðslutæki mitt núna! Takk að fyrir Margrét, við getum ekki orðið við því en þú talar þá við einhver aðra það. Hver myndir þú segja að veri algengustu mistökin sem fólk gerir á fjárfundum? Það náttúrulega fyrst og fremst þetta með að mjútakinn sko. Mjútakinn er hérna ansi þekkt fyrir bara í þessu. Svo mikilvægt sko að fólk læri á búnaði sko, því að þú vilt kannski svo ég með þrjá skjái. Svo er ég bara með mynd af konunni hérna síðan í gærkvöldi. og ég ætla að deila þessum skjá, en þú veist fólk deilir orð vitlausum skjá. Þú veist það er svona ekki gott. Þú vilt hafa góða headphone á, þú vilt hafa góðan mikrofón sem að útilokar umhverfishljóð. Svo að þú heyrir ekki lætin í krökkunum eða kallina elda og svoleiðis sko, eins og við höfum nú séð svona á fundum. Og virðist í rauninni ekkit annað blasa við en verulegu samdráttur og rekstraðaruleika. það hefur verið undirbúið kvöld. Svo er mjög mikilvægt eins og Árni kollegi minn er að gera núna, að búa sér til kannski nýjan bakgrunn og blörra hjá sér bakgrunni. Því að, eins og ég segi, fólk er heima hjá sér. Það er ýmislegt sem gerist á heimilum. Marta passa. En Sigríður Beinteinsdóttir söngkona hefur undanfarin áratug haldið jólatónleika í Eldborg í Hörpu og það verður engin breyting þar á þótt samkomutakmarkanir séu í gildi. Haukur Hólm, hvernig stendur þessu? Já, er það nema vondur spyrjir, það er rétt rúmur hálftími í tónleikana en við erum hins vegar hérna í Kópavoginum heima hjá Siggu. Hvernig stendur á þess að þú ert hér en tónleikarnir eru að fara að byrja? Já, það er nú aðalega vegna þess að vegna svona faraldursins og svona sóttvarna reglna að þá urðum við að taka tónleikana aðeins fyrir upp og út af bara fjöldatakmarkum og öðru fjöldatakmarkum að þá urðum við að gera þetta svona, taka það aðeins fyrir. Hvernig var að syngja fyrir tómum sal? Var þetta ekki til döðri sér? Jó, það er svolítið sérstakt og af því að maður færi vilt svo mikla orku og svona, já, kraft frá áhorfendum þegar er í sal sem að leiðum manni svona aðeins að bulla og gera meira. Þannig að þetta var svona ákveðin challenge fyrir mann að gera þetta fyrir tómum sal en enga síður bara mjög skemmtilegt. En þú ert með alveg, hvað ég segi, alveg fulla tónleika, sviðsmyndina, fleiri listamenn með þér og bara allt eins og þetta væri venjulegt ár. Já, ég ákvað að fara bara alla leið. Ef ég myndi gera þetta, þá myndi ég gera þetta eins og ég hef gert þetta síðustu 10 ár. Þannig að já, ég setti upp bara allt mitt sjó, bara eins og það venjulega er. Það er ekki ókeypis. Nei, þetta er nú frekar kostnaðarsamt. En ég trúi því að treysti að fólk langar að sjá jólatónleika svona snemma í desember og hérna. Það lítur svolítið erfitt að svona átta sig á því núna þegar það er ekki forsal á miðum og þess háttar. Já, ég veit ekkert hvað gerist fyrir bara í kvöld. Eða eftir hálftíma þegar herrleikinn byrja, þá streymum við. Byrjum við að streyma. Er þetta eitthvað sem að þú ert væntanlega búin að bíða spennt eftir að geta sungið þó enginn hafi verið í salnum? Já, guð minn almáttur, ég er búin að syngja leikvið síðan í mars. Bara einhver svona örfá skipti.
og jú, þetta var æðislegt. Ég fann það bara á mannskapnum. Bæði söngurunum sem eru með mér og hljómsveitinni að hérna það var allir orðið fyrstir í að fara að spila og gera eitthvað skemmtilegt og hittast bara. Þannig að núna það eru sögðum rúmur hálftími í tónleika. Já. Þú ert hérna í Kópavoginum, þannig að þú ferð bara inn í stofu og horfir á. Já, ég ætla bara fara í kósí fötin og vera bara kósí og horfa á með öllum hinum og ég vona bara allir njóti þess að vera með okkur og hérna þú veist nú ég fyrst að fara út á land með tónleikana mína, ég hef aldrei gert áður. Þannig að landsbyggðin fær líka að sjá. Þannig að það gaman. Þetta eru tónleikarnir alveg bara í heild sinni og þeir eru eins og eru teknir upp og þeir eru settir. Já, já, þeir eru bara keyrðir í einu rennsli og bara þetta bara live rennsli sem við erum að horfa á bara nákvæmlega en vegna aðstanna þá þurftum við að gera þetta svona. Og allt hólfaskipti í hörpunni og fara eftir ströngustu reglum skal ég segja þér. Ég segi bara góða skemmtun. Takk fyrir. Njóti vel. Og við hérna fylgjumst að sjálfsögðu vel með í sjónvarpinu eins og segja. Takk fyrir það Haukur Hólm. Þá ætlum við að líta til veðurs. Í nótt dregur áfram úr jeljum við norðausturströndina og lægir víðast hvar, breytileg átt á morgun og yfirleitt létt skýjað en stöku jél við suðurströndina annað kvöld. Kalt í veðri og frost allt að 15 stigum í innsveitum en kaldara í nótt. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum sem að Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Evrópumeistarar Frakklands hófu titilvörn sína á Evrópumóti kvenna í handbolta í Danmörku í dag. Rakel Hönnudóttir hefur ákveðið að leggja landsliðskona á hilluna. Hún í fámennum hópi íslenska fótboltakvenna sem eiga yfir 100 landsleiki. Rakel lék 103 alandsleiki á ferli sínum. Og Martin Hermannsson mætti sínum gömlu félögum í Alba Berlín í Evrópudeildinni í körfubolta í gærkvöldi. Þetta skíðaskot, svimmi, golf og fleira til í íþróttum eftir smá stund. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu rannsakar framleiðslu á ofskynjunarefninu DMT. Þrír menn sitja í gæsluvarðhaldi vegna málsins. Íbúðalánasjóði var óheimilt að krefja lánþega uppgreiðslugjöld lána samkvæmt dómi sem féll í héraðsdómi í dag. Þúsundir lántakenda gætu átt rétt á endurgreiðslu upp á hátt á annan tug milljarða króna. Litlar aukaverkanir eru af bóluefni gegn koronuveirunni, segir smitsjúkdómalæknir. Mikilvægt sé að fólk þiggi bólusetningu því þannig verndi það ekki aðeins sjálft sig, heldur einnig þá sem eru veikastir fyrir. 130 ára bið Náttúrusafns Íslands eftir varanlegu safnhúsi lokið. Safnið flytur út á Seltjarnarnes í hús sem staðið hefur autt í 13 ár. Og það getur ýmislegt farið úrskeiðis á fjarfundum eins og bæjarfulltrúi í Reykjanesbæ fekk að kynnast í vikunni. Sérfræðingur segir mikilvægt að fólk læri á búnaðinn til að forðast neyðarlegar uppákomur. Þessi fréttatími á enda við minnum á söfnunarþátt fyrir SÁÁ sem verður í beinni útsendingu í sjóvarpinu að loknum íþróttum og veðri. En þar verður rætt við góða gesti og boðið upp á tónlistar og skemmtiatriði. Við þökkum samfylgdina í dag. Verið sæl.